Abakunda Uburundi dufatanije. Aye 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 mama we, ibikorwa rusange tuzobikora. Akarorero keza turagafise, ni Peter Nkurunziza imama we. Aye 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 mama we, ibikorwa rusange tuzobikora. Aye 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 mama we, ibikorwa rusange tuzobikora. Gwaruka rw'Uburundi muhaguruke, abana rugo mwese muhaguruke. Aye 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 mama we, ibikorwa rusange tuzobikora. Akarorero keza turagafise, ni Peter Nkurunziza imama we. Aye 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 mama we, ibikorwa rusange tuzobikora. Aye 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 mama we, ibikorwa rusange tuzobikora. Bakozi ba leta muhaguruke, ingabo z'Uburundi muhaguruke. Aye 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 mama we, ibikorwa rusange tuzobikora. Akarorero keza turagafise, ni Peter Nkurunziza imama we. Aye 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 mama we, ibikorwa rusange tuzobikora. Aye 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 mama we, ibikorwa rusange tuzobikora. Batumbuye umugambi muhinduki, Barundi bene wacu mwitegereze. Aye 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 mama we, ibikorwa rusange tuzobikora. Natwe dufashe aka kanya kugira tuvuge igikorwa cyatunganijwe cyongera kirashyirwa mu ngiro. Dushimira n'Imana urugero tugeze ko uyu munsi muri ino ntara yacu ya Ngozi. Ubu rero twebwe kuva dutanguye mu kwezi k'umunani kwa 2016, twatanguye dufise ubusa, twari dufise impene ubusa, twari dufise inka ubusa, ingurube ubusa, byose n'inkoko n'inkwavu. Mugabo uno munsi dufise impene zose hamwe 1748, nizo tumaze kugerako. Duteye ku nka 30 mu ntara yose. Turafise ingurube 1124, turafise inkoko 600, turafise inkwavu 2880 mu ntara yose. Uno munsi twifuza ko twari gutangura gushamuriranira impene. Dushamuriranira ryari, bigenze gute? Dushamuriranira ku mutumba. Iyo umutumba umaze kugira ubworozi bungana kugwiza na kabiri abanywanyi, duharuye intara yose tuzoshamura impene 622 kuva mu kwezi ukunyeni iyi tariki dutanguye gushika mu kwezi kwa 12 ku itariki 24. Tuzotanga n'inkwavu 905 mu ntara yose. Ibirimwa ntidufise ukuntu tubivuga uko twimbura turose isoko tudandaza, mugabo turavuga ibyo twimbuye mw'iyi kenshi duhejeje. Twarimbuye ibiharage mu ntara yose bingana itoni 8 n'ibiro 300. Twarimbuye ibigori itoni 13. Twarimbuye umuceri itoni 4. Twarimbuye ibiharage ibiraya itoni 6. Twarimbuye imyumbati itoni 4 n'ibiro 600. Imyumbati tubandanya kwimbura n'ubu habaye bube ahatari ku nzira. Twari twateguye ko nyakubahwa umunyamabanga mukuru aza kudufasha gusarura umurima munini w'imyumbati uvuze muri zone Makamba. Turacimbura imyumbati, amasho twarimbuye itoni 7 kandi ntituraheza turacimbura. Izo nizo tumaze kudandaza. Ikaroti turashimira ko twazijukiye ariko ntituragera kuri nyinshi. Twarimbuye ibiro 850, kandi n'ubu nyene mu ndwiza tuzimbura izitari nke muri komine ya Nyamurenza na hamwe muri komine iyi nyene ya Busiga. Isoya twarimbuye ibiro 420. Ibi nivyo twimbuye ubu nyene duhejeje mw'ino mpeshi. Uyu munsi ni uw'imboneka rimwe ngaha mu ikomine ya Busiga. Ni umunsi w'imboneka rimwe kuko mu mugambwe CNDD-FDD twari dukwiye kuhasiga icibutso c'iterambere, kuko mu mugambwe CNDD-FDD, ndabivuge ndabisubire, iyi ntara ya Ngozi niyo yatanguye gushyira mu ngiro imigabo n'imigambi y'umugambwe CNDD-FDD. Imigabo n'imigambi y'umugambwe CNDD-FDD kuva ubaho ni umugambi wo kuronderera ineza abenegihugu bose b'u Burundi. Umugambwe CNDD-FDD rero ntuharanira ineza y'abagumyabanga gusa. Umugambwe CNDD-FDD uharanira ineza y'umwenegihugu ndetse n'umunyamahanga aba ngaha mu gihugu cyacu. Ivyo rero kugira bishoboke nuko uwo mugambwe uba urimwo abagumyabanga b'indyamunyu, imbonerakure zihabona, abakenyerarugamba b'inkerebutsi. Niho honyene bishoboka ko imigabo n'imigambi umugambwe CNDD-FDD wiyemeje ija mu ngiro. Nagira nkengurukire muri uwo mugambi abenegihugu b'Ingozi, cyane cyane abagumyabanga. Umugumyabanga atereza kuba akarorero mu buzima bw'igihugu ubwo ari bwo bwose. None imbonerakure z'Ingozi zaratanze akarorero ku mbonerakure zo mu bihugu, zo mu zindi ntara. Barerekana yuko imbonerakure atari umwe shirira gusa. Imbonerakure nuwo guteza imbere igihugu. Mu mbonerakure ni Burundi bw'ejo. Urwaruka rwicaye ntaco ruba ruzovamwo. Imbonerakure zo mu ntara y'Ingozi ejo zirerekanye ko zizovuga ziti kera nkiritera nkarisama. Erega hariho ngaha urwaruka ejo aho bazoshikira mu zabukuru batazoronka ingene babwira abana babo bati kera nkiritera nkarisama. Wovuga ko waritera ukarisama gute utigeze uritera utanigeze urisama? Imbonerakure rero z'Ingozi zozo zamaze gutangura intambwe kugira ngo ejo baze bavuge bati mwananje aho ubona kera nkiritera nkarisama twarashoboye kugira ibi n'ibi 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 n'ibi. Imbonerakure rero mu gihugu cyose ndazihamagariye gufatira akarorero kuri izi mbonerakure z'Ingozi. Baratanze akarorero, baravyerekanye. Erega ndabizi n'imbonerakure z'Ingozi zikibitangura nabo nyene ntibari bazi ko bizogenda uko biriko biragenda. Bagitanga ijya cotisation bari bazi yuko bataye mwirarizo. Nico gituma bamwe banacika n'inkokora bagashaka no kuza baranyonora itunga ryabo nyene, kuko ntibari bazi ko ari vyabo. Ariko uno munsi murabona yuko umutahe wanyu usigayeho, mugabo na wewe uraronse icuza gukora muhira. Ubu uzokora mwishirahamwe wongere ukore n'iwawe, kandi ishirahamwe rice riguma riguha kandi uko mugwiza niko n'inyungu igwira.